otağınızda oturup sayım yapar, ödeyeceğiniz vergiyi tespit ederiz. Hadi, içeri geçelim. Bey otağına beye saygısı olan girebilir. Riya ile gelenler değil. Vergi meselesine de gelince, bu Ertuğrul Bey'imizin vazifesidir. Onun refakati olmadan böyle bir işe girişemezsiniz. Beyimiz de bu vazifeyi bir hakkın senelerdir yerine getirir. Diyeceğimiz budur. İmdi gidebilirsiniz. Bizden malumat bekleyin. Ertuğrul Bey'imiz döndüğünde gereğini yapar. Siz de o vakit vazifenizi yapıp Konya'ya dönersiniz. Babamla buraya yerleşmeye, buraları yurt tutmaya geldik. Kimsiniz? Yol nereyedir? Kızıl Elma'yadır. Seni bu kez aramıza misafir olarak değil, İçimizden biri olarak aldık Ertuğrul Bey. Gayrı 9. post senindir. Hayvan Hatun, bilesin ki gayrı burası bizim de yurtumuz olacak.